وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Bə nuri tərəf qıləy ru. بسم الله الرحمن الرحیم. Xosə həmzıvonon, səlom ərz kardəm bə şımə. Və de bə Muhəmməd, ali Muhəmmədi sələvat fıqandəy, az Bağıri şımə xıdmətdəmon. De bə nuri tərəf şə qıləy ro, dini iyən mənəviyə bərnomə. Xosə həmzıvonon, de Nəhli mubarəkə surə bə oxo rəsəy, ımruj əmə çı Kərimə Ğıroni 17-minə surə bə, de İsra mubarəkə surə şımə xıdmətdəmon. Isət şıməni bə ım mubarəkə surə iminə şərifə ayə tilovəti quş doy dəvət kardəm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Iştə nışonəon nışon doyro bə şəvnəy ıştə bandə çı Məscidül-Həramiku tosə bə çəy ətrofi bərəkətımon doə Məscidül-Əqso bardə, ə Xıdo pok iyən mınəzzəhe, əv əməs iyən vindedə. Bın surə bə çəy xoto İsra votey bıə ki, iyo bə Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmi osmonon şə meraci macəra işorə bə. Çın səfəri sıftədə Xıdo Rəsuli sallallahu əleyhi və səlləmi çı Məkkəku bə Məscidül-Hərami bə hərəkəti ki, çın surə iminə ayədə bəy işorə bə. Əlbəttə, surə dəvomədə bənə tohid, miad iyən de şırk, zılm və inhirofi mubarizə bardey bə muhimə etiqodiyə məsələon həmçinin qeyd bə. Həqiqətədə ım tarixi mıddətədə bə qıləy vey mığəddəsə səfəre ki, İslami Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm bə osmonon meracış kardə, iyən ə həzrət dıminə kərə bə zəmin oqardə. Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm çın səfəri bəpeştə əzəmətin iyən mələkutiyə osmononədə ıştə muşahidə kardə çiyon bo məxluği bəyonış karde. Həzrəti Odəm əleyhissəlam bəştə Pərvərdıqori əmri nıpəmandey xoto bə zəmin hubutış karde və eqıniye. Əmmo İslami Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm bə osmon uruc iyən seyrış karde, iyən ziyodə həqiqət və maarifonış bo bəşəriyyəti bə ərməğonış varde. Bə meraci rəvoyəton əsos ki, Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm əy bo mısılmonon bəyon kardə be, ə həzrət bın səfərədə vəhışt iyən cəhəndımış vinde və çı vəhışt iyən cəhəndımi əhli vəziyyətış çı neziko muşahidəş karde. Meraci səfərədə Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm de kali navnə peyğəmbəron həm muloğatış karde və bə dınyo xılğəti əcib-ğəribə çiyonış nəzə kardışe. Çın osmoniyə səfəri əsli barədə qırd mısılmonon i fikədən iyən əy inkor kardey, yəni çı dini qıləy zəruriyətçi inkor kardey mənoday. Çoko ki, islamiyə məzhəb və fırğəon əksəriyyət etiqodışon heste ki, ın səfər cismoni bə və fəqət çandə qılə fırğə çımi ruhani bəy ğəbul kardedən. Bə rəvayəton əsos ın səfər çı hicrəti i sor bənav bə və Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm Məscidül-Hərəmədə məğribi nımoji iqomə kardey bəpeştə bə Məscidül-Əqsə şe, iyən əyo dı Buraq nomo bə osmoniyə vəsilə vositə ki, ə həzrətış osmonədə seyrış doy. Və ə həzrət oqardə vaxti sıbi nımojiş Məscidül-Hərəmədə bərqərorış karde. In səfər çı ilahi mecizəonku qıləyni bə, zira çı Məkkə dı Beytül-Məqəddəsi fosilə ziyode və bə vaxti ın ro i şəvədə dı ə vaxti vasiləon vasitə şe imkonış nıbe. Odəmi dıqqəti bəştə cəlb kardə çi ıme ki, ın ayə Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmi əbd, bandə unvanədə qeyd kardə və nəinki rəsul və nəbi. Ayə hamiyedə əmə ıştə bandəmon bə Məscidül-Hərəmmon barde və ım çı Xıdo palu qıləy bandə ubudiyyət və bandəçəti barz iyən aliyə məğami nışon doydə. Yəni çun Həzrət Muhəmməd sallallahu əleyhi və səlləm çı Xıdo xolisə bandə be və ə həzrətış Xıdavəndi bə merac bardışe. Çoko ki çım mələkutiyə səfəri əvvəl iyən bino bə vırə məçite ki, ım çı Xıdo bandəçəti məhəl və məkone. Yəni Xıdovənd ıştə bandə və əbdış çı ibodəti vırəku bə osmonon bardışe. Çın ayəku umutedəmon iminə nıktə ubudiyyət pərvaz kardey iyən çı maddiyə konku co bey və bə ilahi iyən mənəviyə kon tərəf şey vəsə və muğəddiməy. Dıminə nıktə bə Xıdo ğurb iyən nez beyro şəv vey çokə zəmone, liza bə bəşəvnəy bə ibodət iyən istiğfori ziyodə sıfariş və təkidon bə. Seminə nıktə məçit bo imoni əhli bə mənəviyə aləmi pərvaz kardey və pərey vey çokə səkku və məhəlle. Çominə nıktə Məscidül-Əqsa qıləy mıqəddəsə məkane ki, mısılmonon bəbe bo çəy hifz karde xoto səy û cəhd bıkəyn. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Əzizə əməson, ısə çıməni bə İsra mubarəkə surə dıminə şərifə ayə tilovəti quş doy dəvət kardəm. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. صدق الله العلي العظيم. Əmə bə Musə osmoniyə kitob domone, iyən əvomon bo Bəni İsraili hidoyətəkə ğəror domone ki, ğərəz mı qıləy vəkil iyən təkiyəco nıvıjnon. İslami Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmi bə Məscidül-Əqsa səfəri bəyoni dəvomədə ın ayə hamiyedə. Tarixi dırozi Xıdovəndi adət iyən ğanun məxluği bə tovhid iyən ibodəti tərəf hidoyət kardey bə. Liza İslami Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmi bənav Həzrəti Musə əleyhissəlam çı Bəni İsraili ğovmi miyonədə zuhurış karde və bə Xıdovəndi bəy nozilış kardə Tovrati kitobi əsos Bəni İsrailiş bə Xıdo tərəf dəvətış karde. Peyğəmbəron besət iyən osmoniyə kitobon vığandeyku hədəf məxluği çı şırkiku bə diyəro bey iyən əvoni bə tovhidi tərəf dəvət kardey bə. Əlbəttə, nəinki fəqət tovhidi la ilahə illallah şuari de zıvoni izhor kardey, bəlkəm çəvon hədəf məxluği bə əməliyə tovhidi tərəf dəvət kardey bə. Çın tovhidi nışonə çın dınyo maddiyə amilonku bə diyəro bey iyən bə ilahi əbədiyə ğudrəti dıl dəvasteye. Liza ayə dəvomədə hamiyedə, Tovrətədə omə çiyon ın bə ki, ğərəz Xıdo çəvon dınyo iyən axırəti koyədə bə çəvon dardi dəvo kardə kəs ni, iyən ğərəz əv bə hiç kəsi, ısət ha məğam iyən postədən bıbu, təkiyə kardey nibəbe və fəqət bəbe bə Xıdo təvəkkul kəy. Çın ayəku umutedəmon iminə nıktə çı peyğəmbəron dəvəti iyən çı qırd osmoniyə kitobon mehvər və məzmun tovhide. Dıminə nıktə, inson ıştə dınyoviyə jimonədə hejo bə qıləy xatırcəmə təkiyəco ehtiyocış heste və peyğəmbəron bo bəşəri Xıdoşon qıləy həğiğiyə təkiyəco unvonədə elanışon kardə. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Xosə həmzıvonon, çəmə ımrujnə bərnomə fəxtən bə xo rəsə. Umum heste çım bərnoməkən ləzzəton barde. Şıməni dest somə bərnomə bə Xıdovəndi Mənnani əspardedəm. Xıdo pənoədə bımandınən.